Prométhée enchaîné. Le fond de l'orchestre représente un massif rocheux. Entre Bia et Kratos, conduisant Prométhée. Héphaïstos suit en boitant. Il porte ses outils de forgeron. Bia, nous voici sur le sol d'une terre lointaine, cheminant au pays Sif, dans un désert sans humains. Héphaïstos, à toi de songer aux ordres que t'a dictés ton père, et, sur ces rochers, aux cimes abruptes, d'enchaîner ce bandit dans l'infrangible entrave de liens de bon acier. Car de ton apanage, du feu brillant d'où naissent tous les arts, il a fait larcin pour l'offrir aux mortels. Pareille faute doit se payer aux dieux, qu'il apprenne donc à se résigner au règne de Zeus et à cesser ce rôle de bienfaiteur des hommes. Héphaïstos, Bia et Kratos, la mission de Zeus pour vous est achevée. Rien ne vous retient plus. Mais moi, le cœur me manque pour enchaîner de force un dieu, mon frère, à ce pic battu des tempêtes. Et pourtant, il m'en faut trouver le courage. Négliger l'ordre d'un père est faute lourdement punie. À Prométhée, fils aux pensées hardies de la sage Thémis, c'est malgré moi autant que malgré toi que je te vais clouer à ce roc désolé, dans des nœuds inextricables d'acier. Là, tu ne connaîtras plus ni voix ni visages humains, mais, brûlé des feuilles du soleil, tu sentiras la fleur de ton teint se flétrir. Avec joie, toujours, tu verras la nuit dérober la lumière sous son manteau d'étoiles. Le soleil à son tour fondre le givre de l'aurore, sans que la douleur d'un mal toujours présent jamais cesse de te ronger, car nul libérateur n'est encore né pour toi. Voilà ce que tu as gagné à jouer le bienfaiteur des hommes. Dieu que n'effraie pas le courroux des dieux, tu as, en livrant leurs honneurs aux hommes, transgressé le droit. En récompense, tu vas sur ce rocher monter une garde douloureuse, debout toujours, sans prendre de sommeil, ni ployer les genoux. Tu pourras alors lancer des plaintes sans fin, des lamentations vaines. Le cœur de Zeus est inflexible. Un nouveau maître est toujours dur. Bia, allons, pourquoi tarder? Te lamenter en vain? N'as-tu pas en horreur le dieu maudit des dieux qui a osé livrer ton privilège aux hommes? Héphaïstos, les liens du sang sont terriblement forts quand s'y ajoute l'amitié. Bia, d'accord, mais enfreindre l'ordre paternel, est-ce chose possible et moins terrible à tes yeux? Héphaïstos, le cynisme en toi, toujours est égal à la dureté. Bia, se lamenter sur lui ne le guérira pas, ne te fatigue pas à gémir pour rien. Héphaïstos, ah, métier mille fois abhorré. Bia, pourquoi le maudire? De tous ces maux, ton art, franchement, n'est point cause. Héphaïstos, plût au ciel qu'il fût le lot d'un autre. Bia, tout être a vu jadis son sort bien défini. Hormis le roi des dieux, nul n'est libre que Zeus. Héphaïstos, je le vois. À cela je n'ai rien à répondre. Bia, hâte-toi donc de lui passer les liens, que Zeus ici ne te voit pas traîner. Héphaïstos, il peut me voir déjà le cavasson en main. Bia, mets-lui ce lien au bras, puis, de toute ta force, frappe du marteau et cloue-le au rocher. Héphaïstos, là, l'ouvrage s'achève, et sans mécompte aucun. Bia, frappe plus fort, serre, ne laisse pas de jeu. Même à l'inextricable, il est capable de trouver une issue. Héphaïstos, voilà un bras fixé, qu'il ne déliera pas. Bia, à celui-là, agrafe-le de solide façon, qu'il sache bien que sa malice est moins prompte que celle de Zeus. Héphaïstos, seul, il serait en droit de blâmer mon ouvrage. Bia, et maintenant, hardi, enfonce en sa poitrine la dent opiniâtre de ce rivet d'acier. Héphaïstos, ah, Prométhée, tout bas je gémis de ta peine. Bia, encore à hésiter, à gémir sur l'ennemi de Zeus. Crains donc de gémir un jour sur toi-même. Héphaïstos, tu vois ce que des yeux n'auraient jamais dû voir. Bia, je vois qu'il a le sort qu'il avait mérité. Allons, jette autour de ses flancs la ceinture d'airain. Héphaïstos, j'y suis contraint, tes ordres sont de trop.
Bia. Moi je t'en veux donner, voire te harceler. Descends et enserre ses pieds. Héphaïstos. Voilà qui est fait, et sans longs efforts. Bia. De toute ta force maintenant, frappe, et que l'entrave enfonce dans la chair. Dur est celui qui doit contrôler la besogne. Héphaïstos. Ah, ton langage répond à ta figure. Bia. Sois faible à ton gré, sans pour cela me faire de reproches, si ma nature est opiniâtre et dure. Héphaïstos. Partons. Ses membres ont leur ajustement complet. Bia. Maintenant, fais ici l'insolent à ta guise, et vole aux dieux leurs privilèges pour les livrer aux éphémères. Quel allègement les humains seront-ils donc capables d'apporter à tes peines? C'est bien à tort que les dieux t'appellent Prométhée. Trouve ailleurs qui te promettent de te dégager de ces nœuds savants. Ils sortent. Un très long silence. Prométhée. Éther divin, vent à ailes rapides, eau des fleuves, sourire innombrable des vagues marines, terre, mère des êtres. Et toi, soleil, œil qui voit tout, je vous invoque ici. Voyez ce qu'un dieu souffre par les dieux. Contemplez les opprobres qui me déchirent et que j'endurerai pendant des jours sans nombre. Voilà donc les liens d'infamie qu'a imaginé pour moi le jeune chef des bienheureux. Là, là, et le mal qui m'accable, et le mal qui m'attend, m'arrache des sanglots. Après quelles épreuves la délivrance lui aura-t-elle enfin? Mais que dis-je? Tout entier d'avance, sais-je pas l'avenir? Nul malheur ne viendra sur moi que je n'ai prévu. Il faut porter d'un cœur léger le sort qui vous est fait, et comprendre qu'on ne lutte pas contre la force du destin. Pourtant, taire ces mots m'est aussi impossible que ne pas les taire. Oui, c'est pour avoir fait un don aux mortels que je ploie sous ce joug de douleur, infortuné. Un jour, au creux d'une férule, j'emporte mon butin, la semence de feu par moi dérobée, qui s'est révélée pour les hommes un maître de tous les arts, un trésor sans prix. Voilà les fautes dont je paie la peine aux dieux, dans ces liens qui me clouent ici, à la face du ciel. Ah! Ah! Quel bruit! Quel parfum invisible a volé jusqu'à moi! Vient-il d'un dieu, d'un homme, d'un être tenant de tous deux? À ce roc, frontière du monde, on vient donc contempler mes maux. Ou bien que me veut-on? Ah! Voyez enchaîner un dieu misérable. C'est l'ennemi de Zeus, c'est celui qui a encouru la haine de tous les dieux qui fréquentent le palais de Zeus, pour avoir trop aimé les hommes. Ah! Ah! Encore! Quel bruissement d'oiseaux entends-je près de moi? À un battement d'ailes légères, l'éther répond en sifflant. Toute approche m'emplit de crainte. Un char ailé vient se poser sur le sommet le plus proche de celui où est enchaîné Prométhée. Il porte les Océanides, un peu languissant. Ne crains rien, c'est une troupe amie que des ailes, luttant de vitesse, ont amené à ce rocher. Mes paroles ont, à grande peine, triomphé du vouloir d'un père, et, rapide, les vents m'ont porté, car les chocs bruyants du fer, pénétrant au fond de mon antre, ont chassé de moi la pudeur à l'œil timide, et pieds nus, j'ai pris mon vol sur ce char ailé. Prométhée. Hélas, hélas, enfant de la féconde Thétis, fille d'océan, dont le cours, sans jamais dormir, roule autour de la terre immense, voyez, contemplez les chaînes qui m'agrafent au sommet de ce précipice rocheux, où je dois monter une garde que nul jamais ne m'enviera. Mais même mouvement, le cœur, je vois Prométhée, et un brouillard craintif monte, gros de larmes, à mes yeux, quand je contemple sur ce roc ton corps, qui se dessèche dans l'ignominie de ces liens d'acier. Des maîtres nouveaux tiennent la barre dans l'Olympe. Au nom des lois nouvelles, Zeus exerce un pouvoir sans règle et détruit aujourd'hui les colosses d'antan. Prométhée. Ah!
que ne m'a-t-il précipité sous la terre, plus bas que l'Hadès, hospitalier aux morts, jusqu'à l'impénétrable Tartare, et mis au contact farouche des liens qu'on ne délie pas, afin que nul Dieu, nul être n'y trouvât à se réjouir, tandis que maintenant, jouet désert, misérable, je souffre pour la joie de mes ennemis. Plus vif, le cœur. Quel Dieu aurait le cœur si dur qu'il trouvât ici sa joie, qui ne s'indignerait comme nous de tes maux? Zeus seul excepté? Lui, dans son courroux, s'étant fait une âme inflexible, entend dompter la race d'Ouranos, et ne s'arrêtera qu'il n'ait assouvi son cœur, ou que, d'un coup heureux, quelque autre n'ait conquis ce trône ardu à conquérir. Prométhée, eh bien, écoutez mon serment, un jour viendra où, de moi, pour outrager que je sois dans ces brutales entraves, de moi il aura besoin, le monarque des bienheureux, s'il veut apprendre quel dessein hasardeux doit le dépouiller de son sceptre et de ses honneurs. Alors, je le jure, ni les sortilèges d'une éloquence aux mots de miel n'auront pouvoir de me charmer, ni l'effroi des plus dures menaces ne me fera révéler ce secret, à moins qu'il n'ait d'abord desserré ses liens farouches et consenti à payer le prix dû à pareil outrage. Même mouvement, le cœur, tu es hardi et, loin de céder à de douloureux revers, tu parles trop librement. Moi, je sens un effroi pénétrant, agiter soudain mon cœur. J'ai peur du sort qui t'attend. Comment pourras-tu contempler enfin le port où s'achèveront les peines? Inaccessible est le cœur, inflexible l'âme du fils de Cronos. Prométhée, je sais qu'il est dur et qu'il tient le droit à sa discrétion. Pourtant, il finira bien, j'imagine, par laisser fléchir son cœur, le jour qu'il sera frappé du coup que je dis. Alors, apaisant ce rude courroux, pour conclure avec moi alliance et amitié, au-devant de mon impatience, son impatience accourra. Le Coryphée, dévoile donc tout, et réponds d'abord à cette question. Pour quel grief Zeus s'est-il donc saisi de toi, et t'inflige-t-il cet infâme et amer outrage? Apprends-le nous, si le récit ne t'en coûte pas trop. Prométhée, en parler déjà, mais douloureux. Mais me taire aussi est une douleur. De tous côtés, rien que misère. Du jour où la colère fut entrée dans le cœur des dieux, tandis que la discorde s'élevait entre eux, les uns voulant chasser Cronos de son trône, afin que Zeus fût désormais leur maître, les autres, au contraire, luttant pour que Zeus jamais ne régnât sur les dieux. J'eus beau alors donner les plus sages conseils et chercher à persuader les titans, fils d'Ouranos et de la terre, je n'y réussis pas. Dédaignant les moyens de ruse, ils crurent, en leur brutalité présomptueuse, qu'ils n'auraient point de peine à triompher par la force. Moi, plus d'une fois, ma mère, Thémis ou Gaïa, forme unique sous maints noms divers, m'avait prédit comment se réaliserait l'avenir, à qui l'emporterait, non par force et violence, mais par ruse, appartiendrait la victoire. Je le leur expliquai avec force raison. Ils ne daignèrent pas m'accorder un regard. Le mieux dans ces conjectures m'apparaissait dès lors d'avoir pour moi ma mère en m'allant placer aux côtés de Zeus, qui volontiers accueillit le volontaire. Et c'est grâce à mes plans qu'aujourd'hui, le profond et noir repaire du Tartare cache l'antique Cronos avec ses alliés. Voilà les services qu'a obtenus de moi le roi des dieux, et qu'il a payé de cette cruelle récompense. C'est un mal inhérent, sans doute, au pouvoir suprême que la défiance à l'égard des amis. Quant à l'objet de votre question, pour quel grief m'outrage-t-il ainsi, je vais vous l'éclaircir. Aussitôt assis sur le trône paternel, sans retard, il répartit les divers privilèges entre les divers dieux, et commence à fixer les rangs de son empire. Mais au malheureux mortel, pas un moment il ne songea. Il voulait au contraire en anéantir la race, afin d'en créer une toute nouvelle. À ce projet, nul ne s'opposait, que moi. Seul, j'ai eu cette audace,
j'ai libéré les hommes et fait qu'ils ne sont pas descendus écrasés dans l'Hadès. Et c'est là pourquoi aujourd'hui je ploie sous de telles douleurs, cruelles à subir, pitoyables à voir. Pour avoir pris les mortels en pitié, je me suis vu refuser la pitié. Et voilà comme implacablement je suis ici traité. Spectacle funeste au renom de Zeus. Le Coryphée. Il aurait un cœur fait de roc ou de fer, Prométhée, celui qui ne s'indignerait avec toi de tes peines. Je n'eusse pas, pour moi, souhaité voir tel spectacle, et à le voir, mon cœur douloureusement s'émeut. Prométhée. Oui, j'offre à des amis une vue pitoyable. Le Coryphée. Tu as sans doute été plus loin encore. Prométhée. Oui, j'ai délivré les hommes de l'obsession de la mort. Le Coryphée. Quel remède as-tu donc découvert à ce mal? Prométhée. J'ai installé en eux les aveugles espoirs. Le Coryphée. Le puissant réconfort que tu as ce jour-là apporté aux mortels. Prométhée. J'ai fait plus cependant. Je leur ai fait présent du feu. Le Coryphée. Quoi? Le feu flamboyant est aujourd'hui aux mains des éphémères? Prométhée. Et de lui ils apprendront des arts sans nombre. Le Coryphée. Ce sont là les griefs pour lesquels Zeus, Prométhée, m'inflige cet opprobre, sans laisser de relâche à mes maux. Le Coryphée. Et nul terme n'est proposé à ton épreuve? Prométhée. Nul autre que son bon plaisir. Le Coryphée. Et ce bon plaisir, d'où naîtrait-il donc? Comment l'espérer? Ne vois-tu pas que tu as fait erreur? Où fut l'erreur? Je n'aurais point plaisir à te le dire, et tu aurais peine à l'entendre. Laissons cela, et cherche comment tu te peux libérer de l'épreuve. Prométhée. Il est aisé à qui n'a pas le pied en pleine misère de conseiller, de tancer le malheureux. Mais tout cela, moi, je le savais. Voulu a été mon erreur. Je ne veux point contester le mot. Pour porter aide aux hommes, j'ai été moi-même chercher des souffrances. Je ne pensais pas pourtant que de pareilles peines me devraient dessécher à jamais sur des cimes rocheuses, et que j'aurais pour l'eau ce pic désert et solitaire. Aussi, sans vous lamenter sur mes douleurs présentes, mettez pied à terre, pour apprendre mes mots à venir. Vous saurez tout ainsi d'un bout à l'autre. Cédez à ma prière, compatissez à qui souffre à cette heure. Le malheur ne distingue pas, et, dans sa course errante, se pose aujourd'hui sur l'un, et demain sur l'autre. Le Coryphée. Tu harcèles une troupe déjà prête à t'obéir, Prométhée. D'un pied léger, j'abandonne ce char à l'élan rapide et l'éther, route sacrée de l'oiseau. Pour prendre terre sur cet âpre sol, je veux jusqu'au bout connaître tes peines. Pendant que les Océanides mettent pied à terre, le char d'Océan apparaît, traîné par un griffon. Océan. Pour aller à toi, Prométhée, j'ai poussé jusqu'au terme d'une longue course. Sur cet oiseau aux ailes promptes, que, sans bride, ma seule volonté dirige. De tes mots, sache-le, j'ai compassion. Le sang, je crois, m'y contraint, et, le sang n'y fût-il pour rien, il n'est personne qui tienne plus de place dans mon cœur. Tu reconnaîtras bientôt que je dis vrai, et ne sais pas user de vaines flatteries. Allons, indique-moi quel appui je dois te prêter. Tu ne pourras jamais dire que tu as un ami plus sûr qu'Océan. Prométhée. Quoi? Tu viens donc aussi assister à mon supplice? Comment as-tu osé quitter le fleuve qui te donne son nom, et tes grottes aux toits de roc, taillées par la nature pour le pays qui enfante le fer? Viendrais-tu par hasard contempler le sort qui m'est fait pour t'indigner avec moi de mes maux? Regarde ce spectacle. Moi, l'ami de Zeus, moi qui l'aidais à asseoir sa puissance. Vois sous quelle douleur il me ploie aujourd'hui. Océan. Je vois, Prométhée, et je veux même te donner le seul conseil qui convienne ici. Si avisé que tu sois déjà, connais-toi toi-même, et, t'adaptant aux faits,
Prends des façons nouvelles, puisqu'un maître nouveau commande chez les dieux. Si tu te mets à lancer de la sorte des mots rudes et acérés, Zeus pourrait bien t'entendre, si loin et si haut qu'il trône, et le courroux dont tu souffres à cette heure ne plus te paraître un jour qu'un simple jeu d'enfant. Allons, infortuné, laisse là ta colère, et cherche à t'affranchir de ces tourments. Je te semble peut-être ne dire là que des vieilleries. Il n'en reste pas moins qu'ici, tu reçois, Prométhée, le salaire d'un langage trop hautain. Et pourtant, tu n'es pas humble encore. Tu ne cèdes pas à la souffrance, et à tes mots présents tu entends en ajouter d'autres. Si tu acceptes mes leçons, tu cesseras de reguimber contre l'aiguillon. Considère qu'il s'agit d'un dur monarque, dont le pouvoir n'a pas de compte à rendre. Aussi, tandis que j'irai tenter, si je puis, de te dégager de ces peines, reste en repos, ne t'emporte pas en propos violents. Ne sais-tu donc pas, toi dont l'esprit est si subtilement sage, qu'un châtiment s'inflige aux langues étourdies? Prométhée, je t'envie de te trouver hors de cause, après avoir eu part à tout et osé autant que moi. Aussi, laisse ce projet, va, n'y songe plus. Quoi que tu fasses, tu ne le persuaderas pas. Il est fermé à la persuasion. Veille plutôt à ne pas te nuire par telle démarche. Océan, tu t'entends mieux à faire la leçon aux autres qu'à toi-même. J'en juge sur des faits, non sur de simples mots. J'y vais, ne cherche pas à me retenir. Je me fais fort d'obtenir de Zeus la grâce de te dégager de ces peines. Prométhée, je t'en sais gré, et jamais ne l'oublierai. Ton zèle n'a point de défaillance. Mais ne prends nulle peine, ta peine serait vaine à vouloir me servir. Si vraiment cette peine était dans tes projets, reste en repos et tiens-toi hors d'affaire. Je ne voudrais point, parce que je suis dans le malheur, voir des revers frapper les autres en foule. Non, je souffre assez du sort de mon frère Atlas, qui, debout au couchant, soutient de ses épaules la colonne qui sépare le ciel et la terre, fardeau malaisé pour les bras qui l'étreignent. Et j'ai senti aussi la pitié me prendre le jour où j'ai vu le fils de la terre, jadis habitant des grottes ciliciennes, monstre terrible à 100 têtes, Typhée, l'impétueux, dompté par la force. Il s'était dressé contre tous les dieux, sifflant l'effroi par ses terrifiantes mâchoires. De ses yeux jaillissait en éclairs une lueur d'épouvante, qui disait son dessein de renverser par violence le pouvoir de Zeus. Mais sur lui vint le trait vigilant de Zeus, la foudre qui s'abat dans un souffle de feu. Elle le fit choir du haut de ses vanteries superbes. Atteint en plein cœur, il a vu sa force mise en poudre, anéantie par le tonnerre. Et maintenant, corps étalé, inerte, il gît près d'un détroit marin, comprimé par les racines de l'Etna, tandis qu'au haut de ces cimes, Héphaïstos, installé, frappe le fer en fusion. C'est de là qu'un jour jailliront des torrents de feu, qui iront dévorer de leurs dents sauvages les guérets fécondes et pleines de Sicile. Si puissant sera le courroux bouillonnant que, dans les traits brûlants d'une tempête insatiable de feu, Typhée exhalera encore, tout carbonisé par la foudre de Zeus. Mais tu n'es pas un novice, et tu n'as pas besoin de mes leçons. Mets-toi à l'abri, comme tu sais le faire. Pour moi, j'entends épuiser le destin qui maintenant est le mien, jusqu'au jour où le cœur de Zeus se relâchera de son courroux. Océan, ne comprends-tu pas, Prométhée, que, pour traiter la maladie colère, il existe des mots médecins? Prométhée, pourvu qu'on trouve le moment où l'on peut amollir le cœur, au lieu de prétendre réduire par la force une passion qui forme abcès. Océan, mais à un zèle téméraire, vois-tu donc un châtiment attaché? Instruis-moi. Prométhée, la honte d'une peine inutile et d'une candeur étourdie. Océan, laisse-moi alors être malade de ce mal. Rien de mieux que de paraître fou par excès de bonté. Prométhée, cette faute-là paraîtra plutôt mienne. Océan, ton langage me donne nettement congé. Prométhée,
de peur qu'à pleurer sur moi tu te fasses un ennemi. Océan. De celui qui vient de monter sur le trône tout-puissant? Prométhée. De lui-même, garde-toi d'irriter son cœur. Océan. Ton malheur, Prométhée, est un enseignement. Prométhée. Pars, éloigne-toi, garde ses dispositions. Océan. Je partais, ton conseil me harcèle pour rien. Mon quadrupède oiseau bat doucement de ses ailes la route lisse de l'éther. Quelle joie il aura à ployer les genoux dans l'étable familière. Le char d'Océan s'éloigne. Un silence. Puis les Océanides, groupés sur l'étroite plateforme d'un roc, commencent à chanter, un peu traînant. Le cœur. Je gémis sur le destin qui de toi fait un maudit, Prométhée, et les larmes qui coulent de mes yeux attendris inondent ma joue de leurs flots jaillissants. Voilà donc par quels tristes arrêts, érigeant loi ses caprices, Zeus fait sentir aux dieux d'antan son empire orgueilleux. Déjà ce pays entier élève une clameur gênante. Ces peuples gémissent sur la grandeur et l'antique prestige, ravis à la divinité de Prométhée et de ses frères. Et tous ceux qui vivent sur le sol voisin de la Sainte Asie, devant ta gémissante angoisse, souffrent avec toi. Tous mortels qu'ils sont, bien marqués, et avec eux les vierges de Colchide, intrépides combattantes, et les hordes de Siphi, qui occupent les confins du monde autour du Méotis stagnant et la floraison guerrière d'Arabie, peuple niché dans leur citadelle de rocs escarpés. Aux abords du Caucase, tribus belliqueuses dont un frisson agite les lances acérées. Plus vif, avec un sourd gémissement, la vague des mers retombe sur la vague, l'abîme gémit, les noires entrailles d'Hadès souterrains lui répondent par un grondement, et les ondes des fleuves, au courant sacré, gémissent leurs plaintes désolées. Un très long silence. Prométhée. Ne croyez pas que mon silence soit affectation ni opiniâtreté, mais une pensée me dévore le cœur, quand je me vois outragé de la sorte. Quel autre a donc à ces dieux nouveaux assuré tous leurs privilèges? Mais sur ce point, je me tais. Vous savez ce que je pourrais dire. Écoutez en revanche les misères des mortels, et comment des enfants qu'ils étaient, j'ai fait des êtres de raison, doués de pensée. Je veux le conter ici, non pour dénigrer les humains, mais pour vous montrer la bonté dont leur ont témoigné mes dons. Au début, ils voyaient sans voir, ils écoutaient sans entendre, et, pareils aux formes des songes, ils vivaient leur longue existence dans le désordre et la confusion. Ils ignoraient les maisons de briques ensoleillées, ils ignoraient le travail du bois. Ils vivaient sous terre, comme les fourmis agiles au fond de grottes closes au soleil. Pour eux, il n'était point de signe sûr, ni de l'hiver, ni du printemps fleuri, ni de l'été fertile. Ils faisaient tout sans recourir à la raison, jusqu'au moment où je leur appris la science ardue des levées et des couchers des astres. Puis ce fut le tour de celle du nombre, la première de toutes, que j'inventai pour eux, ainsi que celle des lettres assemblées, mémoire de toutes choses, labeur qui enfante les arts. Le premier aussi, je liais sous le joug des bêtes soumises soit au harnais, soit à un cavalier, pour prendre aux gros travaux la place des mortels. Et je menais au char les chevaux dociles aux rênes, dont se parle faste opulent. Nul autre que moi non plus n'inventa ces véhicules, aux ailes de toile qui permettent aux marins de courir les mers. Et l'infortuné qui a pour les mortels trouvé telles inventions ne possède pas aujourd'hui le secret qui le délivrerait lui-même de sa misère présente. Le Coryphée, tu subis là un humiliant malheur. Ton esprit abattu s'égare et, tel un mauvais médecin tombé malade à son tour, tu te décourages et ne peux trouver pour toi-même le remède qui te guérirait. Prométhée, tu t'étonneras davantage encore à ouïr le reste, les ressources, les arts que j'ai imaginés, et ceux-ci surtout, ceux qui tombaient malades n'avaient point de remède, ni à manger, ni à s'appliquer, ni à boire, et privés de médicaments, ils dépérissaient.
jusqu'au jour où je leur montrai à mélanger les baumes cléments qui écartent toute maladie. Je classai aussi pour eux les 1000 formes de l'art divinatoire. Le premier, je distinguai les songes que la veille doit réaliser, et je leur éclairai les sons chargés d'obscurs présages, et les rencontres de la route. Je déterminai fermement ce que signifie le vol des rapaces, ceux qui sont favorables ou de mauvais augure, les mœurs de chacun, leur haine entre eux, leur affection, leur rapprochement sur la même branche, et aussi le poli des viscères, les teintes qu'ils doivent avoir pour être agréables aux dieux, les divers aspects propices de la vésicule biliaire et du lobe du foie. Je fis brûler les membres enveloppés de graisse et l'échine allongée pour guider les mortels dans l'art obscur des présages, et je leur rendis clairs les signes de flamme jusque-là enveloppés d'ombre. Voilà mon œuvre. Et de même les trésors que la terre cache aux humains, bronze, fer, or et argent, quel autre les leur a donc révélés avant moi? Personne, je le sais, à moins qu'on ne veuille s'abandonner à une sotte jactance. D'un mot, tu sauras tout à la fois, tous les arts mortels viennent de Prométhée. Le Coryphée. Ne va pas pour obliger les hommes au-delà de ce qui convient. Dédaigner ton propre malheur. J'ai bon espoir, moi, qu'un jour, dégagé de ces liens, tu pourras avec Zeus traiter d'égal à égal. Prométhée. Non. Pour cela, l'heure fixée par la Parque qui tout achève n'est pas encore arrivée. Ce n'est qu'après avoir ployé sous 1000 douleurs, sous 1000 calamités, que je m'évaderai de mes liens. L'adresse est de beaucoup la plus faible en face de la nécessité. Le Coryphée. Et qui donc gouverne la nécessité? Prométhée. Les 3 parques et les érignées à l'implacable mémoire. Le Coryphée. Leur pouvoir dépasse donc celui de Zeus. Prométhée. Il ne saurait échapper à son destin. Le Coryphée. Et quel est le destin de Zeus, sinon de régner à jamais? Prométhée. Sur ce point, ne m'interroge plus. Va, n'insiste pas. Le Coryphée. C'est donc un secret bien auguste que tu l'enveloppes ainsi. Prométhée. Parlez d'autre chose. Ce secret, il n'est pas temps de le proclamer. Il faut le cacher dans l'ombre la plus épaisse. C'est en le conservant que j'échapperai un jour à ces liens et à ces tourments infâmes. Très soutenu, le cœur. Non, non, que jamais le maître du monde, que jamais Zeus n'ait à faire entrer sa puissance en lutte contre ma volonté, que jamais je ne tarde à inviter les dieux au saint banquet des hécatombes, près du cours paternel de l'intarissable océan, que ma langue jamais ne pêche, et que ce principe toujours demeure en mon âme, sans s'en effacer jamais. Il est doux de couler une longue existence au milieu d'espoirs confiants. L'âme épanouie en radieuse délice, mais je frémis quand ici je te contemple, déchiré de 1000 mots, sans crainte de Zeus, ta volonté indocile a trop d'égards pour les mortels, Prométhée. Assez languissant. Allons, voyons, ami, quel bienfait te vaut ton bienfait? Où est l'appui, le secours que t'apportent les éphémères? Ne vois-tu pas la débile impuissance, pareille à celle des songes, qui entravent les pas de l'aveugle race humaine? Jamais volonté mortelle ne violera l'ordre établi par Zeus. Cela je l'apprends à contempler ta misère, ô Prométhée, et avec ce chant, un autre bien différent revole maintenant vers moi, le chant d'Hyménée que j'entonnais jadis autour du cœur et du lit de tes noces, le jour où, sensible à tes présents, Hésione, notre sœur, fut conduite par toi au lit de l'épouser. Entre Io, son front porte 2 cornes de vache. Io. Quel est ce pays, cette race? Qui dois-je dire que j'ai devant les yeux, battu de la tourmente sous un harnais de roc? Quelle faute expies-tu en te mourant ici? Révèle-moi donc en quel point du monde malheureuse m'ont porté mes erreurs. Elle sursaute, épouvantée. Ah, un temps de nouveau me taraude infortuné. C'est le spectre d'Argos,
Fils de la terre, là, terre, éloigne-le. Je m'épouvante quand je vois le bouvier aux yeux innombrables. Le voici qui s'avance avec son regard perfide. Même mort, la terre ne le cache pas. Il sort des enfers pour donner la chasse à l'infortuné, pour la faire errer, affamée sur le sable qui borde les mers. Elle commence à courir en tous sens, comme si elle fuyait un ennemi invisible. Agitée, et sur mes pas le roseau sonore à la gaine de cire fait entendre son assoupissante chanson. Hélas, hélas, où m'entraînent de si lointaines erreurs. Quelle est donc la faute que tu as surprise pour m'avoir, ô fils de Cronos, attelé à de tels maux, hélas, et pour exténuer ainsi une pauvre folle dans une épouvante qui la pourchasse comme un temps. Brûle-moi de ta flamme, cache-moi sous la terre, donne-moi en pâture aux monstres de la mer, ne me refuse pas, Seigneur, ce que de toi j'implore. De trop longues erreurs m'ont suffisamment brisé, et je ne sais où apprendre comment échapper à mes maux. Prêtes-tu l'oreille aux accents de la Vierge à cornes de vache? Prométhée. Comment ne pas prêter l'oreille à la jeune fille qui tournoie sous le vol du temps, à l'enfant d'Inachos qui naguère échauffa d'amour le cœur de Zeus, et qui aujourd'hui, par la haine des rats, est contrainte aux longues courses qui la brisent. Agité. Io. Où as-tu donc appris le nom que tu prononces, le nom de mon père? Réponds à l'infortuné. Qui donc es-tu, misérable, pour saluer la misérable en termes si vrais, pour donner son nom au mal issu des dieux qui me consume et me taraude d'un aiguillon de folie vagabonde? Hélas, dans l'infamie des bons affamés dont la fougue m'emporte, j'arrive, victime des volontés rancunières des rats. Qui donc parmi les malheureux endure maux pareils, hélas, à ceux qui sont les miens? Allons, signifie-moi nettement quelles souffrances m'attendent. Est-il une issue, un remède à mon mal? Montre-le-moi si tu le sais. Parle et renseigne la triste Vierge errante. Prométhée. Je te dirai nettement ce que tu désiras apprendre, sans énigme embrouillée, mais en un franc langage, ainsi qu'il sied d'ouvrir la bouche en présence d'amis. Tu vois celui qui a donné le feu aux mortels? Io. Ô puissant réconfort apparu un jour à tous les mortels. Malheureux Prométhée, qu'expies-tu donc ici? Prométhée. Je viens de clore pour toujours ma plainte sur mes maux. Io. Alors accorde-moi la faveur que j'attends. Prométhée. Dis-moi ce que tu veux, de moi tu peux tout savoir. Io. Apprends-moi qui t'a enchaîné à cette roche abrupte. Prométhée. Le vouloir de Zeus, mais le bras d'Héphaïstos. Io. Et de quelle faute paies-tu ainsi la peine? Prométhée. Je t'en ai dit assez pour t'éclairer. Io. Il est vrai. Révèle-moi donc encore le terme de mes erreurs. Quand l'heure en viendra-t-elle pour l'infortuné? Prométhée. Ne rien savoir vaut mieux pour toi que de savoir cela. Io. Ne me cache pas ce qu'aussi bien je dois un jour souffrir. Prométhée. Va, de ce don-là je ne suis pas avare. Io. Alors, pourquoi tarder à tout m'apprendre? Prométhée. Ce n'est point un refus jaloux. Je ne crains que de troubler ton âme. Io. Ne te préoccupe pas de moi davantage. Cela me sera doux. Prométhée. Si tu le veux ainsi, il me faut donc parler. Écoute. Le Coryphée. Non, pas encore. À moi aussi donne une part de satisfaction. Sachons d'abord ce qu'est son mal, qu'elle nous dise elle-même ces misères vagabondes, puis de toi qu'elle apprenne les épreuves qui l'attendent encore. Prométhée. À toi, Io, de leur prêter une docilité complaisante. Alors surtout qu'elles sont les sœurs de ton père. Pleurer, gémir sur ces mots, quand on doit obtenir des pleurs de qui vous écoute, mérite le temps qu'on y donne. Io. Je ne sais comment je pourrais vous refuser. Vous allez d'un récit exact apprendre tout ce que vous demandez. Et pourtant j'hésite, honteuse, à vous dire seulement d'où est venue la tourmente divine qui, détruisant ma forme première, s'est abattue sur moi, misérable. Sans répit, des visions nocturnes visitaient ma chambre virginale, et en mots caressants me conseillaient ainsi. Ô fortunée jeune fille, pourquoi si longtemps rester vierge, quand tu pourrais avoir le plus grand des époux? Zeus a été par toi brûlé du trait du désir. Il veut avec toi jouir des dons de Cypris. Garde-toi, enfant, de repousser l'hymen de Zeus. Mais pars, dirige-toi vers Lerne et sa prairie herbeuse,
vers les parcs à moutons et à bœufs de ton père, afin que l'œil de Zeus soit délivré de son désir. Voilà les rêves qui toutes les nuits me pressaient, malheureuse, jusqu'au jour où j'osais révéler à mon père quel songe hantait mon sommeil. Et lui alors, à Pytho, à Dodone, dépêchait de fréquents messagers chargés d'interroger le ciel et de savoir ce qu'il devait ou dire ou faire pour être agréable aux dieux. Mais il revenait ne rapportant qu'oracles ambigus, aux formules obscures, malaisées à débrouiller. Enfin, une réponse nette arriva à Inachos. Elle parlait clair et lui enjoignait de me jeter hors de la maison, hors du pays, bête vouée aux dieux, libre d'errer jusqu'aux derniers confins du monde, s'il ne voulait pas voir la foudre enflammée, échappant à la main de Zeus, anéantir sa race. Docile à de tels oracles, émanés de l'Oxias, mon père me bannit et me ferme à jamais sa demeure. Malgré lui-même autant que malgré moi, mais le frein de Zeus le forçait d'agir contre sa volonté. Et aussitôt ma forme et ma raison s'altèrent à la fois. Des cornes me viennent, ainsi que vous voyez, et, taraudé par un moustique à la morsure aiguë, je m'élance d'un bond affolé vers l'eau si douce de Carcné, et vers la source de Lerne. Un bouvier, fils de la terre, dont rien ne tempérait l'humeur, m'escortait, attachant ses yeux innombrables à chacun de mes pas. Une mort imprévue soudainement le prive de la vie, tandis que moi, piqué du temps, je cours toujours sous l'aiguillon divin, chassé de pays en pays. Tu sais mes aventures, si tu peux m'apprendre quelle douleur me reste à subir, révèle-les-moi, et ne tente pas, par pitié, de me conforter au moyen de mots mensongers. Il n'existe point de mal plus repoussant qu'un langage trompeur. Animé, le cœur. Oh, oh, loin de moi, assez, jamais, non, jamais je n'eusse osé croire que de si étranges récits puissent venir à mon oreille. Des misères, des horreurs, des épouvantes, cruelles à voir autant qu'à subir, aiguillon à double pointe dans mon cœur à moi et glacé. Hélas, destinée, destinée, je frémis à contempler le sort d'Io. Prométhée, tu te hâtes trop de gémir et de te laisser envahir par l'effroi. Attends d'avoir appris encore le reste de ces mots. Le Coryphée, parle, achève de l'instruire. Il est doux au malade de savoir nettement d'avance ce qui lui reste à souffrir. Prométhée, ce que vous requérez d'abord, vous l'avez obtenu de moi sans peine. Vous désiriez avant tout l'entendre conter ses épreuves elles-mêmes. Écoutez maintenant le reste. Et quelle souffrance devra, par ordre des rats, endurer cette jeune mortelle. Et toi, sang d'Inachos, fixe bien mes mots dans ton âme, si tu veux connaître le terme de ta route. En partant d'ici, tourne-toi d'abord vers le soleil levant, et va par les plaines sans labour, jusqu'au moment où tu atteindras les sifs nomades, qui habitent des demeures d'osier tressés, juchés sur des chars à bonnes roues, et suspendent à leurs épaules l'arc à longue portée. Évite-les, et rapproche tes pas des falaises où gémit la mer, pour traverser tout ce pays. À main gauche sont les calibes qui travaillent le fer. Tu dois t'en garer. Ce sont des êtres féroces, inabordables pour l'étranger. Tu arriveras de la sorte à un fleuve dont le nom ne ment pas, l'Hybristes. Ne le franchis pas, il n'est point aisé à franchir, mais marche droit au Caucase, le plus haut des monts. C'est de son front que ce fleuve exhale la fureur de ses eaux. Tu en franchiras les sommets voisins des astres pour prendre la route du Midi. Là, tu trouveras l'armée des Amazones, rebelles à l'homme, qui iront un jour fonder Thémiskyre, sur le Thermodon, au bord où Salmydès ouvre la mer, sa rude mâchoire hôtesse cruelle aux marins, marâtre des vaisseaux. Celles-là te guideront, et de grand cœur. Ainsi tu atteindras, aux portes étroites de son lac, l'isthme cimérien. D'un cœur intrépide tu dois, pour le quitter, franchir le détroit méotique, et parmi les mortels, à jamais vivra le glorieux récit de ton passage. Le détroit te devra le nom de Bosphore, et dès lors, laissant le sol d'Europe, tu prendras pied sur le continent d'Asie. Eh bien, le souverain des dieux ne vous semble-t-il pas montrer partout une violence égale? Il a, lui, Dieu, sur cette mortelle dont il désirait le lit,
fait tomber ce destin vagabond. Ah, tu as rencontré là, jeune fille, un cruel prétendant, car ce que tu viens d'entendre, songes-y, n'est même pas encore un prélude. Io. Hélas, pitié, pitié. Prométhée. De nouveau tu cries, tu meugles, que feras-tu lorsque tu apprendras le reste de tes mots? Le Coryphée. Te reste-t-il encore d'autres peines à lui annoncer? Prométhée. Dis mieux, une orageuse mer de fatale détresse. Io. Quel profit ai-je alors à vivre? Pourquoi tarderais-je à me précipiter de cet âpre rocher? En m'abattant à terre, je m'affranchis de toutes mes douleurs. Mieux vaut mourir d'un coup que souffrir misérablement chaque jour. Prométhée. Tu auras donc grande peine à porter mes épreuves, à moi. Le destin ne permet pas la mort. Seule, elle m'affranchirait de mes maux. Mais nul terme ne s'en offre à moi, avant que Zeus ne tombe de sa toute-puissance. Io. Est-il possible que Zeus tombe un jour du pouvoir? Prométhée. Ta joie serait grande, je pense, à voir une telle aventure. Io. Certes, quand c'est par Zeus que je souffre de telles misères. Prométhée. Eh bien, tu peux l'apprendre. C'est ce qui sera. Io. Et qui lui ravira le sceptre tout-puissant? Prométhée. Lui-même de ses vains caprices. Io. Comment? Dis-le-moi, s'il se peut sans inconvénient. Prométhée. Il contractera un hymen dont il se repentira un jour. Io. Hymen divin ou mortel? Si la chose peut se dire, réponds. Prométhée. Qu'importe quel il soit, il n'est point permis de le dire. Io. Est-ce son épouse qui le chassera de son trône? Prométhée. En lui enfantant un enfant plus fort que son père. Io. N'a-t-il pas un moyen de détourner le sort? Prométhée. Aucun, sauf Prométhée, délié de ses chaînes. Io. Qui sera donc capable de te délier en dépit de Zeus? Prométhée. Un de tes descendants doit l'être. Io. Que dis-tu? Un fils sorti de moi t'affranchirait de tes maux? Prométhée. Oui, 3 générations après les 10 premières. Io. Cet oracle-là n'est plus aisé à comprendre. Prométhée. Ne cherche pas davantage à connaître à fond tes propres misères. Io. Ne me montre pas un profit pour m'en frustrer ensuite. Prométhée. De 2 présents, je te donnerai l'un ou l'autre. Io. Quel présent? Mets-les sous mes yeux et offre-moi le choix. Prométhée. Je te l'offre, choisis. Dois-je t'apprendre exactement le reste de tes mots, ou bien qui sera mon libérateur? Le Coryphée. De ses grâces, veille donc lui accorder l'une, l'autre sera pour moi. Ne dédaigne pas nos vœux. À Io révèle la suite de ses erreurs. À moi, qui sera ton libérateur? Car c'est là mon envie. Prométhée. Si tel est votre ardent désir, je ne me refuserai pas à vous révéler tout ce que vous demandez. À toi d'abord, Io, je dirai les erreurs de ta course tourbillonnante. Inscris-les aux tablettes fidèles de ta mémoire. Quand tu auras franchi le courant qui sert de limite au continent, marche vers le levant, où flamboient les pas du soleil, traversant le fracas de la mer, jusqu'au moment où tu atteindras les champs gorgonéens de Kisphène, séjour des Phorkydes, 3 vierges antiques, au corps de cygne, qui n'ont qu'un même œil, une seule dent, et qui jamais n'obtiennent un regard ni du soleil rayonnant, ni du croissant des nuits. Près d'elles sont 3 sœurs ailées à toison de serpents, les Gorgones, horreur des mortels, que nul humain ne saurait regarder sans expirer aussitôt. Tel est l'avertissement que d'abord je te donne. Mais apprends à connaître le péril d'un autre spectacle. Garde-toi des chiens de Zeus, au bec aigu, qui n'aboient point, des griffons, et aussi de l'armée montée des Arimaspes à l'œil unique, qui habitent sur les bords du fleuve Pluton, qui charrie l'or. D'aucun de ceux-là n'approche, et tu arriveras alors en un pays éloigné, celui d'un peuple noir, établi près des eaux du soleil, au pays du fleuve Aïthiops, suivant la berge jusqu'à l'heure où tu atteindras la descente, le point où, du haut des monts de Byblos, le Nil déverse ses eaux saintes et salutaires. C'est lui qui te conduira au pays en triangle, où le destin a réservé à Io et à sa descendance la fondation de sa lointaine colonie. Si quelque point te semble trouble, embarrassant, reprends-le. Instruis-toi avec précision. J'ai du loisir ici, plus que je n'en souhaite. Le Coryphée. Si tu as encore à lui révéler un fait nouveau, ou oublié,
de ces erreurs vagabondes, dis-le. Si tu as achevé, accorde-nous à notre tour la grâce que nous te demandons. Tu t'en souviens sans doute. Prométhée. Elle a tout appris sur le terme de son voyage, pour qu'elle sache maintenant que de moi, elle n'attend pas de 20 mots. Je veux lui dire quelle peine elle a supportée avant d'arriver ici. Je lui aurais ainsi donné un garant de mes paroles. Aïe. Je laisse de côté la grande masse des faits, pour en venir aussitôt à tes dernières erreurs. Une fois arrivé aux plaines des Molosses et à la croupe élevée de Dodone, où sont l'oracle et le siège de Zeus Thesprote, avec l'incroyable prodige des chênes parlants, qui, clairement et sans énigme, ont salué en toi celle qui devrait être l'épouse glorieuse de Zeus. Rien de tout cela ne flatte-t-il à ta mémoire? Tu t'es élancé, piqué du temps, par la route côtière, vers le golfe immense de Rhéa, d'où la tourmente qui t'emporte a ramené ici ta course vagabonde. Mais pour les temps qui viendront, ce golfe marin sera, sache-le exactement, le golfe ionien, et son nom rappellera ton passage à tous les mortels. Voilà pour te prouver que mon esprit perçoit plus que ce qui se voit au cœur. Le reste, c'est à vous comme à elle que je le révélerai. En revenant maintenant sur la trace de mes précédents récits, il est une ville, Canope, à l'extrémité du pays, à la bouche même et sur un atterrissement du Nil. C'est là que Zeus te rendra la raison, en t'imposant sa main calmante d'un simple contact. Et, pour rappeler comment Zeus l'a mis au monde, celui que tu enfanteras sera le noir Épaphos, qui cultivera tout le pays qu'arrose le large cours du Nil. 5 générations après lui, 50 vierges, sa descendance, reviendront malgré elle à Argos, pour échapper à un hymen avec des proches, leurs propres cousins. Eux, dans la frénésie du désir, 1000 ans pressants des colombes, arriveront à leur tour, chasseurs en chasse d'un hymen interdit. Mais le ciel leur refusera celle qu'ils convoitent, et la terre Pélage les ensevelira, vaincus par le meurtre à la face de femmes dont l'audace veille dans la nuit. Chaque épouse arrachera la vie à son époux et trempera dans son sang l'épée à double tranchant. Que de tels amours aillent à mes ennemis, une seule, enivrée du désir d'être mère, se refusera à tuer le compagnon de son lit, et elle sera s'émousser son vouloir. Entre deux mots, elle choisira d'être appelée lâche plutôt que meurtrière, et c'est elle qui, dans Argos, enfantera une lignée royale. Il me faudrait un long récit pour dire clairement tout cela. Sache du moins que de cette soudaine naîtra le vaillant, à l'arc glorieux, qui me délivrera de ces maux. Tel est l'oracle que m'a entièrement dévoilé ma mère, Thémis, la sœur des Titans. Mais comment, par quelle voie se réalisera-t-il? Te l'exposer demanderait longtemps, et toi, à tout apprendre, tu ne gagnerais rien. Un frisson secouillot. Ah, ah, encore, un spasme soudain, un accès délirant me brûle, le dard du temps me taraude, tel un fer rougi. Mon cœur épouvanté piétine mes entrailles. Mes yeux roulent convulsivement, emportés hors de la carrière par un furieux souffle de rage. Je ne commande déjà plus ma langue, et mes pensées confuses se heurtent en désordre au flot montant d'un mal hideux. Elle s'enfuit, éperdue. Très soutenue, le cœur. Oui, c'était un sage, un vrai sage, le premier dont l'esprit pesa et la langue formula, que s'alliait selon son rang et de beaucoup le premier des biens. Et donc ne pas convoiter, quand on n'est qu'un artisan, une alliance avec des gens infatués de leur richesse ou enivrés de leur lignage. Ah, puissiez-vous ne jamais me voir, parc, vous sans que rien ne s'achève, tenir la place d'une épouse dans le lit de Zeus. Puissais-je même ne jamais connaître les embrassements d'un mari habitant du ciel. Je frémis quand je vois Io, la Vierge rebelle à l'amour, s'épuiser, grâce à Héra, dans ce dur vagabondage de douleur. Plus vif, pour moi qui m'offre hymen à ma mesure, seul ne m'effraie pas. Que l'amour de l'un des grands dieux ne jette pas sur moi un de ces regards auxquels on ne se dérobe pas. C'est là une guerre dure à guerroyer, qui ne laisse espérer que le désespoir, et où je ne vois point de quelle adresse je pourrais bien user, je ne sais pas de moyen d'échapper au vouloir de Zeus. Long silence. Prométhée. Un jour viendra, j'en réponds, où Zeus, pour opiniâtre que soit son cœur, sera tout humble,
car l'hymen auquel il s'apprête le jettera à bas de son pouvoir et de son trône, anéanti. Elle sera dès lors de tout point accomplie. La malédiction dont la maudit Chronos son père, le jour où il tomba de son trône antique, et le moyen d'éloigner tel revers, nul dieu, si ce n'est moi, ne lui saurait révéler clairement. Seul, je sais l'avenir et comment il se peut conjurer. Après cela, qu'il trône donc sans crainte, se fiant au fracas dont il emplit les airs, agitant dans ses mains le trait embrasé. Nul secours ne l'empêchera de choir ignominieusement d'une chute intolérable. Si fort est l'adversaire qu'à cette heure il se prépare à lui-même. Être prodigieux avec qui la lutte est ardue, inventeur d'un feu plus puissant que la foudre, d'un fracas formidable à couvrir le tonnerre, par qui même le fléau marin qui ébranle la terre, le trident, arme de Poséidon, doit voler aux éclats. Le jour où il butera contre ce malheur, il apprendra quelle distance sépare régner de servir. Le Coryphée. Ce sont tes désirs dont tu fais des oracles pour Zeus. Prométhée. Je dis ce qui sera, mais ce qu'aussi je souhaite. Le Coryphée. Devons-nous nous attendre à voir Zeus aux ordres d'un maître? Prométhée. Et ses épaules porter des peines plus lourdes que celles-ci même. Le Coryphée. Tu n'as donc point peur de lancer pareil mot? Prométhée. Que peut craindre celui qui ne saurait mourir? Le Coryphée. Il te peut procurer une épreuve encore plus cruelle. Prométhée. À son gré, je m'attends à tout. Le Coryphée. Ceux-là sont sages qui s'inclinent devant Adrasté. Prométhée. Adore, implore, flagorne le maître du jour. Pour moi, je me soucie de Zeus encore moins que de rien. Qu'il agisse et règne à sa guise pendant ce court délai. Il ne sera pas longtemps le maître des dieux. Mais j'ai devant les yeux le courrier de Zeus, le serviteur du jeune tyran. Une chose est sûre, il nous vient annoncer du nouveau. Hermès, porté par des sandales ailées, vient de voler jusqu'à Prométhée. Hermès. Toi, oui, toi, le malin, le hargneux entre les hargneux, l'offenseur des dieux, qui a aux éphémères livré leurs privilèges, le voleur du feu, écoute, mon père t'ordonne de parler. Quel est cet hymen dont tu fais un épouvantail? Et par qui doit-il être jeté à bas de son pouvoir? Cette fois plus d'énigmes, appelle chaque chose par son nom, et ne m'inflige pas un second voyage, Prométhée. Tu le vois, ce n'est pas ainsi qu'on adoucit Zeus. Prométhée. Voilà de bien grands mots et un ton plein de superbe, celui qui convient à un valet des dieux. Jeune, vous exercez un pouvoir bien jeune, et vous pensez habiter un château inaccessible à la douleur. Mais n'en ai-je pas vu, moi, chasser déjà 2 monarques? Et le troisième, le maître d'aujourd'hui, ses yeux le verront aussi chasser, plus honteusement et plus brusquement encore. Eh bien, te semblais-je avoir peur de me terrer d'effroi devant les jeunes dieux? Il s'en faut de beaucoup, du tout au tout plutôt. Va donc, hâte-toi, et refais la route qui t'a conduit ici. Tu ne sauras rien de ce qui vient chercher près de moi. Hermès. Ce sont pourtant ces façons obstinées d'antan qui t'ont conduit à ce mouillage de douleur. Prométhée. Contre une servitude pareille à la tienne, sache-le nettement, je n'échangerai pas mon malheur. J'aime mieux, je crois, être asservi à ce roc que me voir fidèle messager de Zeus, père des dieux. C'est ainsi qu'à des orgueilleux, il sied de montrer leur orgueil. Hermès. Tu parais bien fier du sort qui t'est fait. Prométhée. Fier? Puissais-je voir mes ennemis être fiers de la sorte? Et je te mets parmi eux. Hermès. Me fais-tu donc, à moi aussi, grief de tes malheurs? Prométhée. Je suis franc. Je hais tous les dieux. Ils sont mes obligés, et par eux je subis un traitement inique. Hermès. Je comprends. Tu délires. La maladie est grave. Prométhée. Maladie, soit. S'il faut être malade pour haïr ses ennemis. Hermès. Tu eusses été intolérable si tu avais réussi. Prométhée. Hélas. Hermès. Voilà un mot qu'ignore Zeus. Prométhée. Il n'est rien que le temps n'enseigne en vieillissant. Hermès. Pourtant tu ne sais pas encore montrer la moindre raison. Prométhée. En effet. Eussé-je sans cela parler à un valet? Hermès. Tu ne veux rien dire, je crois, de ce que désire mon père. Prométhée. Ah, sans doute, je lui dois assez pour le payer de ma reconnaissance.
Hermès, tu me railles ici, vraiment, comme un enfant. Prométhée, et n'es-tu pas enfant, plus simple même qu'un enfant, si de moi tu espères apprendre quelque chose? Il n'est outrage ni ruse, par quoi Zeus puisse me décider à déclarer ce qu'il désire, avant qu'il n'ait d'abord desserré ses infâmes liens. Ainsi, qu'on lâche donc sur moi la flamme dévorante, que sous la neige, à l'aile blanche, au fracas d'un tonnerre souterrain, Zeus confonde et bouleverse l'univers. Rien ne me pliera à lui révéler le nom de celui qui le doit chasser de sa puissance. Hermès, vois donc si un tel langage se révèle utile à ta cause. Prométhée, tout est vu depuis longtemps et délibéré. Hermès, daigne donc, pauvre fou, daigne enfin raisonner plus juste en face de ces mots. Prométhée, tu me fatigues et perds ta peine, comme à faire la leçon aux flots. Ne t'imagine pas qu'un beau jour, effrayé de l'arrêt de Zeus, je me ferai un cœur de femme, et m'en irai, singeant les femmes, supplier, les mains renversées, celui que plus que tout j'abhorre, de me détacher de ses liens. Il s'en faut du tout au tout. Hermès, s'en tenir à parler serait, je crois, parler longuement pour rien. Pas un instant tu n'es touché ni adouci par des prières venues de moi. Mordant le frein, au contraire, comme un poulain novice aux joues, tu résistes, tu te bats contre les reines. Mais ta rage se fie à une impuissante ruse. L'opiniâtreté chez qui résonne mal, seule, peu moins que rien. Considère donc, si mes raisons ne savent te convaincre, quel ouragan, quelle triple lame de mots va t'assaillir, inévitable. Cette âpre cime d'abord, mon père avec son tonnerre, et la flamme de sa foudre la fera voler en éclats. Ton corps, enfoui, n'aura plus d'autre lit que l'étreinte du roc, et une longue durée de jours s'achèvera avant que tu reviennes à la lumière. Mais alors le chien ailé de Zeus, l'aigle fauve, taillant férocement ton corps, n'en fera qu'un vaste lambeau. Convive, accouru sans être invité, qui s'attarde au festin la journée tout entière, et du noir régal de ton foie, il se répétera à plaisir. À cette peine-là n'espère point de terme, à moins qu'un dieu ne se révèle prêt à succéder à tes souffrances, et ne s'offre à descendre dans l'Hadès clos à la lumière, au cœur profond du noir Tartare. Ainsi consulte-toi. Il ne s'agit pas ici d'un vain épouvantail, mais de mots bel et bien prononcés, et la bouche de Zeus ne sait pas mentir. Elle réalise tout ce qu'elle énonce. Regarde autour de toi, médite, et ne crois pas qu'opiniâtreté jamais puisse valoir sage réflexion. Le Coryphée. Pour nous, Hermès parle un langage qui manifestement n'est pas sans à-propos. Il t'invite à laisser là toute opiniâtreté pour interroger la sage réflexion. Va, crois-le, pour un sage, une erreur est une honte. Dans un mouvement plus large jusqu'à la fin de la pièce. Prométhée. Je connaissais le message dont il me vient harceler, mais être traité en ennemi par des ennemis n'a rien d'infamant. Allons, que la tresse de feu à double pointe soit donc lâchée sur moi, l'éther ébranlé par la foudre et la fureur convulsive des vents sauvages, que leur souffle, secouant la terre, l'arrache avec ses racines à ses fondements, que la houle des mers, d'un flux hurlant et rude, aille effacer au firmament les routes où croisent les astres, puis que, pour en finir, il me jette donc au ténébreux Tartare, dans les tourbillons d'une impénétrable contrainte. Une chose est sûre, il ne peut, à moi, m'infliger la mort. Hermès, voilà bien les pensées, le langage qu'on peut ouïr des déments. Quels symptômes de délire manquent donc à de pareils vœux? Modèrent-ils ces accès? Mais prenez garde, vous qui compatissez à ces mots, éloignez-vous de ces lieux, en hâte, si vous ne voulez que la stupeur soudain ne vous prenne au mugissement d'un tonnerre implacable. Le Coryphée. Parle un autre langage, et donne des avis qui sachent me convaincre. Dans le flot de ton discours vient de passer un mot qu'assurément je ne puis tolérer. Quoi? Tu m'engages donc à cultiver la vilainie? Non, avec lui je veux souffrir. J'ai appris à haïr les traîtres, il n'est point de vice que j'exècre plus. Hermès. Mais prenez garde, rappelez-vous mes prédictions, et n'allez pas, une fois la proie du malheur, vous plaindre de votre sort, ni prétendre que Zeus vous a jeté dans un désastre imprévu. Non, n'accusez que vous-même, vous êtes averti. Ce n'est point brusquement, à l'improviste, que vous vous trouverez pris au filet sans issue du malheur, victime de votre sottise. Hermès sort, on entend un grondement souterrain. Prométhée. Mais voici des faits et non plus des mots.
la terre vacille. Dans ses profondeurs, en même temps, mugit la voix du tonnerre. En zigzag embrasé, la foudre jaillit éclatante. Un cyclone fait tourbillonner la poussière. Tous les souffles de l'air s'élancent à l'attaque les uns des autres. La guerre est déclarée entre les vents, et les terres déjà se confondent avec les mers. Voilà donc la rafale qui, pour m'épouvanter, manifestement vient sur moi, au nom de Zeus. Ô majesté de ma mère, et toi, éther, qui fait rouler autour du monde la lumière offerte à tous, voyez-vous bien les iniquités que j'endure? Sous un nouveau coup de tonnerre, les rochers s'écroulent, ensevelissant Prométhée.